เย้สวัสดีไปลุยกันต่อความลับชื่ออะไรวะมิวเซียมเมื่อวานลุยมิวเซียมแล้วไปโฮเทลทางนี้ไลบรารีห้องสมุดไลบรารีห้องสมุดThe library. Miss Valley's Empire. อาณาจักรของ Miss Valley. The light is off and the door is locked. I'll have to come back later. ประตูปิดไฟดับมาทีหลังแล้วกันต้องเดินกลับไปด้วยนะต้องมาดูสะพาน The clock on the tower is huge. However, it seems to have stopped. มันหยุดเดินไปแล้ว That must be the town hall. There's no church in the village, but I saw one on the way here. น่าจะเป็นทาวน์ฮอลล์ The houses here look just as dilapidated as the rest of the place. The village comes to an end less than 100 yards from here. I hardly think there's a quaint alleyway, a picturesque canal, or a peaceful courtyard hidden around the corner. Actually, I'm quite sure there isn't. โอ้ขับสับยากๆนั่นเลยอันนี้น่าจะเป็นทอมเจ้าของผับก็เจ้าของมิวเซียมอ่ะ A chili stall. เจ้าของผับ A bit tatty. And it doesn't look like there's too much going on. ขายพริกเหรอชิลลี่สตอร์อเมริกันเขาขายอะไรวะไปดูดิ Hi there. What would you like? Normal or extra? What? Normal chili or extra hot chili? I actually didn't want any chili. I only wanted to ask a couple of questions. Nobody gets paid for just standing around. All those other folks can wait. Not exactly backwards and coming forwards, are we? I like it. What do you want? พอถึงก็ถามว่าเอาแบบไหนครับแบบเผ็ดน้อยหรือเผ็ดมาก เราก็บอกไม่ได้มาเซิร์ฟมาถามข้อมูลหน่อยบอกว่าคุณมายืนเหมือนมายืนบังลูกค้าคนอื่นลูกค้าคนอื่นก็รอได้โอ้โหแม่งโคตรกวนตีน2 คนเลยเอาใครดีอะเป็นลูกคลิกแล้วกัน What can you tell me about Willow Creek? No idea. I was born here and I'll die here, I suppose. Doesn't exactly sound like there's much going on here. So there isn't. 10, 12 years ago, it was good here for a while. You could make good money, what with all the tourists. We all thought things were on the up, but it never was. Loads of people lost money, they invested, and then bit by bit the visitors stopped coming. Yeah, take old Murray and his hotel, for example. It's still kind of half okay there. He's got a finger in most things round here and takes his cut. There's plenty more, though, that really caught a cold. They went bust. 2, 3 of them hanged themselves. ก็12-13 ปี10-12 ปีก่อนมันบูมที่นี่มันบูมพอเพิ่งเกิดเหตุฆาตกรรมคนก็มาเที่ยวตอนนี้มันก็ซบเซาลง What can you tell me about Miss Valley? She's a nutter. She's been in the loony bin. She belongs back in there too, that's what I say. So, what's wrong with her? She never got over what happened to her brother. So? Come on then. What about it? 12 years ago. A series of murders. The murder that caused the biggest sensation all across the country was when little Vic Valley was killed. A little boy who was murdered by Samuel Gordon in a stone circle in the forest. And in a very nasty way, too. That's really awful. And Miss Valley... Well, she's the sister. She found him the next day. It really screwed her up. Stopped eating, didn't speak to anyone anymore. When she swallowed a load of rat poison, she was committed. Oh, jeez. And in spite of all that, she's come back out now and is back living in Willow Creek of all places? Turned up here again a few years back. The doctors reckoned it would be better for her, but once you've had roof damage, then, well, it's always gonna leak, isn't it? That's what I say.
ก็มิสวาเล่ตกลงเป็นพี่สาวหรือน้องสาวไม่รู้ได้พี่สาวนะของวิกที่โดนซามูเอลกอร์ดอนฆ่าเมื่อตอนภาคหนึ่งนะครับจากนั้นเธอก็กินยาฆ่าหนูฆ่าตัวตายแล้วไม่ตายนะจากนั้นก็มาอยู่ที่เราก็บอกว่าถ้ามาอยู่ที่นี่มันจะดีอ่ะหมอบอกว่าก็จะดีกับเธอพวกนี้ What can you tell me about the museum? That's another brilliant idea from the town hall. Who, I ask you, wants to see that load of old crap in there? Huh. Well, the Gordon Family Chronicle is very impressive. What's so impressive about a bloody book? Does it bring more people into the village? No. And Bobby. That bloody Mrs. Puff from the town hall got him the job. One of those unbearable do-gooders, always sticking her nose in and turning Bobby against me. He seems to take his job very seriously. Rubbish. I know what's going on. If anyone wanted to break into that museum, then Bobby would be absolutely no deterrent. Thank goodness they didn't give him any kind of weapon. พอพูดถึงมิวเซียมบอกว่าเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมความคิดที่สุดอะไรวะสุดยอดของทาวน์ฮอลล์เลยของอะไรวะเขาเรียกอะไรอ่ะสำนักงานเขตไม่ใช่ของสำนักงานของเมืองอ่ะคิดมาได้แล้วก็ให้น้องไปเฝ้าอย่างเงี้ยมันก็บอกว่าน้องมันนะถ้าให้โจรบุกเข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นมันก็คุยเรื่องบ๊อบบี้แล้ว Bobby in the museum told me that you're his brother. เป็นพี่น้อง He seems like a really nice guy. If you only have to put up with him for a few hours, maybe he is. But I've got to knock about with this stupid idiot. Day in and day out. He can't get a single thing right. But everybody fusses about him because he's got it so tough. Aw, jealous? Jealous? Of that idiot? Does he live with you? I've been lumbered with him since our parents died. He ought to be put into a home with all the other retards. But who's going to pay for all that? Nice to hear how your family holds itself together. ก็บอกว่าเราบอกว่าบ๊อบบี้นี่เป็นไงบ้างนี่เป็นคนดีนะบอกถ้าอยู่ถ้าคุยแค่ 2-3 ชั่วโมงก็แค่นั้นแหละแต่ฉันต้องอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืนเลยนะกับมันเบื่อต้องเลี้ยงมันตั้งแต่เด็กแต่พ่อแม่ตายคุยกับตัวเอง Who are you? ไม่คุยกับ What's that got to do with you? มีอะไรเหรอ My name's Darren. ฉันชื่อเดลิ I'm studying English literature and would like to learn more about the country and its people. That sound familiar to you? Should it? A fellow student of mine may well have been around here recently. No idea. You'd have noticed her. Tall, pretty. Haven't seen her, and I'm here pretty much all day, hunkered down here. My name's Tom. แนะนำตัวเองแล้วก็ถามว่าเคยเห็นผู้หญิงเราโกหกว่าเราเป็นเหมือนเป็นอาจารย์สอนอะไรเนี่ยสอนภาษาอังกฤษที่สอนculture สอนวัฒนธรรมอะไรเงี้ยถามว่าเคยเห็นไหมผู้หญิงนี่ก็คือแองเจลิน่าทอมบอกไม่เคยเห็นแบ็คบอล Do you know anything about a black ball? It was stolen from the museum a few weeks ago. I heard about it. It doesn't really interest me, frankly. ได้ยินแต่ว่าไม่ได้สนใจอะไรเคยได้ยินแบ็คบอลที่โดนขโมยไป So, not exactly a lot going on around here then. You think I don't know that? Crowds of folk from all over the place. Loads of hungry customers, you said. And then it's getting worse by the year. Isn't Willow Creek also a bit too small for a fair? Those clever pillocks in the town all had it all worked out. They reckoned that people from all round these parts would come here. It used to work out okay, too. Everybody wanted to come and have a look at the murder capital. But nowadays, it's just one big loss maker. The people just aren't gonna be drawn here by a couple of carousels and a few stalls. And who has to foot the bill for all these fantastic ideas? Me. ก็บอกว่าเมืองมันเล็กไปสำหรับแฟร์หรือเปล่าแฟร์คืองานคล้ายๆงานวัดอะงานจัดเลี้ยงงานเลี้ยงงานแสดงอะนี่ก็บอกว่าคนน้อยลงทุกวันเมื่อก่อนคนเยอะเดี๋ยวนี้คนน้อยลงทุกวัน Is the pub yours? Where'd you hear that? Miss Valley reckons it is.
You shouldn't get involved with that nutter. She's a few sandwiches short of a picnic. When's the pub open? This evening, after I've shut down the store. Those commercial Einsteins in the town hall make me keep open from 11 in the morning to at least 5 p.m. And in the meantime, I've sold just about sod all. If it was down to me, I'd have chucked all this lot here in the harbour by now. Shoved it up the Lord Mayor's arse. I need to get on. ผับเปิดตอนเย็นมั้งแล้วก็ต้องรอให้ปิดอันนี้ก่อนนะปิดร้านนี้ก่อนแล้วค่อยไปเปิดผับถ่ายรูปอะไรได้ป่าวะ A chili stall. A bit tatty. And it doesn't look like there's too much going on. There would appear to be a few different types of chili, but I only see one pot. Willie's Texas Chili. Now that sure makes me feel right at home. แก๊สแก๊ส Gas bottles. A red and a blue one. Probably to fuel the grill, but I wouldn't bet on it. เมนู Chili, hot chili, super hot chili, Guatemalan hellish hot chili. Well, looks like they might be selling chili here. ชิลลี่ขายพริกอ่ะ That's gotta be Willow Creek's bench. ไม่มีอะไรนะเชือกมีประโยชน์เสมอ An old rope. It's wrapped around the pole up there, and the other end disappears into the canal. I can't make out where it leads. The water's too dirty. บอกฝั่งหนึ่งอยู่ทางนี้อีกฝั่งหนึงจมไปในน้ำไม่รู้ว่ามันผูกอะไรอยู่ดูดิ Aha! A little bucket. Perhaps one of the residents wants to save money by collecting some of his water from the canal. The bucket is full of canal water. It seems quite clean in the bucket. At least it looks cleaner than when it was in the canal. The bucket is full of canal water. น้ำเต็มต้องทำอะไรกับน้ำนี้ได้แน่แต่ยังไม่รู้ว่าทำอะไรนี่เราจะไปไหนต่อถัง An overturned beer keg. Pure show for the tourists, I reckon. Even here, they're hardly likely to still get their beer delivered in wooden barrels. Empty. ว่างเปล่า Exactly like in this place here. ว่างเปล่าเหมือนสถานที่ที่นี่ I can scarcely recognize what's on the board. It must have been written weeks ago. The wind and the rain have done their worst since then. Taking into account this country's food culture and the look of the pub, I'm not going to go to the trouble of decoding the culinary delights. The building looks like it was renovated years back, but has been completely neglected ever since. There's dirt and dust all over the walls. A hose pipe would work wonders. The pub looks anything other than promising. If I was a routine tourist, it would never cross my mind to go in there to get a drink, let alone to eat. I don't know what these kind of windows are called. There are lots of little glass panes in a lead lattice. They're much cheaper than big panes, since you can use broken pieces in them too. ต่ออะไรวะใครมา Some hand towels which have been hung out to dry. มันหนาว The rooms above a pub are traditionally inhabited by the landlord and his family.
รู้อะไรก็บ้านโอ้ยไปเห่าอะไรเห่าไม่หยุดพอจะเล่นเกมเห่าพูดถึง Even เห่าว่า from down here, you can still see stains on the towels. But I don't need one anyway. ไม่อยากได้แล้วนะประตู The pub's still shut. ปิด I'll have to come back later. มาตอน The เย็น pub's still shut. รูเตลวิลโลคลิกอะไรได้อีกอะเบเกอรี่ร้านเบเกอรี่นะ It looks like it's a bakery. Or was a bakery. Hard to say whether the building is still in use. It must have been built years ago. But now it looks rather untended and abandoned. น่าจะล้างอยู่ There would have been a pulley attached to that girder in the past to lift goods into the storage space under the roof. For a bakery, that would mostly be flour. เป็นเสาที่เอาไว้ขนของขึ้นข้างบนเนี่ยถังน้ำฝน A big barrel. It's supposed to collect rainwater. Although it's always raining here, that barrel is almost empty. Seems to have a leak somewhere. น่าจะรั่ว Although it's all seems to have a leak ทุก somewhere. วันยังไม่ค่อยมีน้ำเลย Willow Creek Museum. That sign must have cost the townsfolk quite a bit. หาทางกลับไปโรงแรมอ่ะก็ไปไหนไม่ได้นะมีสองที่ที่ไปได้กอร์ดอนพาเลสที่อื่นก็คลิกไม่ได้นี่คือ บอกว่าศพอะไรเจอตรงไหนเอาไว้วาร์ปเลยไปโรงแรมI've heard that the ghost of Samuel Gordon has apparently been repeatedly sighted in the castle. That's true. During the bad storm 2 weeks ago, Joseph, the homeless chap, came to me and begged me to let him stay here. He said he'd seen Samuel's ghost behind one of the castle windows. A harrowing face. He thought he would die. That's probably the real reason that no tourists come here anymore. Yeah, sure. It's got nothing to do with the fact that Willow Creek's got nothing to offer but a couple of cheap plastic corpses. Thanks for the chat, Murray. My pleasure. ถามว่ามีคนเห็นผีที่ปราสาทเหรอผีซามูเอลว่าใช่วันนั้นฝนตกหนักพายุเข้าอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนไร้บ้านที่โจเซฟอ่ะอยู่ดีก็มาขอนอนที่นี่บอกว่าเห็นผีที่นั่นเห็นผี I'd rather chop my hand off them. คือตัดมือทิ้งเนี่ยไปจับตรงนี้ There's nothing in my room that could help me in my search for Angelina. ไม่มีอะไรในห้องที่ทำให้เราหาเจอเอ็นเจลิน่าเจอเราก็สำรวจหมดแล้วนะในตู้เสื้อผ้า Let's see. ลืม A few clothes hangers, a clothes เสื้อ rail, ผ้า a few drawers. Everything empty and squeaky clean. ไม่มีอะไรมีแต่ Also, when I look inside again, the robe's completely empty. มันว่างเปล่าอ่ะมันเก็บของเอาไปด้วยอ่ะ Huh. The bed's a little to one side, as though it's been pushed around. Maybe there's something under there. เตียงมันเหมือนโดนเลื่อนอ่ะน่าจะมีอะไรข้างใต้
then, the carpet under the bed has been torn up. And there seems to be some kind of metal cover there. I need to take a closer look at this. ต้องเลื่อนเตียงมาดูเจอแบบว่าปูอะไรวะพรมมันเหมือนกับโดนฉีกออกมีแผ่นเหล็กอยู่ข้างในเมทัลโคเวอร์อ๋ออันนี้เป็นห้องไอ้นี่นี่หว่า There it is. A kind of round metal cover. It was hidden under the carpet. เป็นฝาท่อระบาย A น้ำ round metal plate, about 20 inches in diameter. Maybe copper? Oh, I can't say how thick it is, but it gives the impression of being solid and heavy. น่าจะหนักกันแล้วลองยกดูดิที่ซามูเอลมันเข้าออกซานาทาเลียมประจำ There are 5 rings on the cover, and they turn. There's an animal symbol engraved on each ring. And in the middle of the cover, there's a handle. มีวงแหวน5 วงเป็นรูปสัตว์ต้องแก้อะไรป่ะ It's rock solid. No chance. เปิดไม่ได้ I probably have to set the right combination. But I don't know what it is, and there must be thousands of possibilities. คือมันมีสัญลักษณ์เป็นรูปสัตว์อยู่บนนี้แต่เราต้องแก้โค้ดให้ได้แต่เราไม่รู้ว่าโค้ดเกี่ยวข้องกับอะไรเราต้องไปหาความรู้เกี่ยวกับไอ้โค้ดนี้มาก่อนลองคิดดูดีไม่มีลม The carpet's been cut in 2 places, เหมือนตัด and ออก then folded up. It doesn't seem to have been glued to the floor. ไม่ได้ทากาวไว้ I can't tell when that might have happened. Could be a few hours old. Could be a few months, too. But has it got anything to do with Angelina's disappearance? ต้องมีอะไรเกี่ยวกับการหายไปของแองเจลิน่าได้เลยถามไม่ได้วะเกี่ยวกับโค้ดพวกนี้หนังสือมีป่ะอ่านหนังสือดู A whole load of good books. But I don't know how they're supposed to help me in my search for Angelina. จะช่วยอะไรไม่ได้แต่เราไปถามมันนี่หรอ No. I don't. มันอยากจะคุยด้วยตอนนี้ปรับไปแล้วอ่ะยังก็ไม่มีอะไรมิวเซียมถามบ๊อบบี้อ่ะคุยได้ Hello, Bobby. Hi, Darren. ถามคนนี้ขึ้นกันขึ้นหนังสือดิ That big book over there in the display case, the Gordon's Chronicle. What can you tell me about that? Everything about the Gordon family's in it. Lady Victoria gave it to the museum, but it's only allowed to be shown here, not back there where it's spooky. I can imagine that Lady Victoria doesn't want to see her family chronicle in that crappy, ghoulish black museum. May I have a closer look? I'm not allowed to take it out of the showcase. Have you got a key for it? Yes, Mrs. Puff trusts me. I've got keys for everything. มีกุญแจเปิดด้วยบอกเราขอดูคนนี้ขึ้นหน่อยได้ไหม Except the front door. And Mrs. Puff always puts the alarm on because of the insurance, she says. So the Chronicle is never taken out of the display case. Perhaps I can ask Mrs. Puff myself. No, the book mustn't be taken out. Lady Victoria has forbidden it. She says it's an evil book. So you've got a key for the display case, but you're not allowed to open it. Exactly. ก็มีกุญแจที่ของอะไรวะ
ตู้โชว์ไอ้หนังสือนั่นแหละแต่ว่าเปิดออกมาไม่ได้เพราะว่าวิกตอเรียห้ามไว้ว่าอย่าเปิดมันเป็นหนังสือชั่วเราก็เลยต้องไปถามมิสเตอร์พับมิสซิสพับยังไม่เจอเลยใครไม่รู้ต้องถามเกี่ยวกับผีของซามูเอล Have you ever seen Samuel's ghost? ผีซามูเอล And I don't want to see it either. Everyone says he's evil, and that he has black eyes and a really scary face. Tom says I'm a scaredy cat, but I still won't go to the castle. Samuel is evil. I see. กลัวพูดถึงแล้วก็กลัวเลยบอกว่าฉันไม่อยากเห็นไม่ได้ยินแต่ก็ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นเหมือนกันซามูเอลมันคนชั่วเป็นฆาตกรอะไรเงี้ยกลัว Is that your wonderful bubble blowing kit? Oh yes, I love blowing bubbles, but I've blown so many today that it's empty. Maybe I can get some more soapy water for you. No, thanks. It's nearly closing time. I'm not in the mood anyway. I'm too hungry. หิว Why's that? I had no breakfast. Tom didn't buy any bread. We've got no money because the pub isn't doing well. And now there's this expensive stall as well. But you still need to eat. Tom doesn't eat much. Beer's just as good as bread, he says. Yeah, I bet. ทอมไม่เอาตังค์ที่ได้ไปซื้อเบียร์หมด How about I get you something to eat? Oh, that would be very nice of you, Darren. Let's see what I can do. แต่ All ว่า right, ยังไม่ได้ I'm กินอะไร out ตั้ง of แต่ here. เช้าหิวมากเลย See you เดี๋ยว around. ว่ากันถ้างั้นเดี๋ยวไปหาอะไรไหมกินเอาไหม Soon, ขอบคุณ Darren. มากเลยเดินแล้วก็ไปที่ชิลลี่แล้วกันหิวก็บอกหิวแล้วก็เอายานอนหลับใส่แม่งไง ทำไมเราเป็นคนชั่วอย่างนี้วะ Hello, Tom. What's going on? ถามเรื่องผีกันเลย Are you scared of Samuel's ก ghost? ลัวผีซามูเอลป่ะ Murray says it เมอร์เร่ wanders บอกว่า around the อยู่ castle. ที่ปราสาท Yeah, right. Oh. And my grandma's Anne Boleyn. He's just into ripping off the tourists. You should see what he does with these stupid soul keys. Hey, that money doesn't earn itself, you know. พูดถึง I'd like a portion of chili, please. Now you do. Normal or odd? If I'm right, then there's only one pot anyway. Hot then. นี่คืออะไรวะชิลลี่เพสน้ำพริกเผาเหรอขายน้ำพริกเผาพริกเผาราดข้าวราดสปาเกตตี้อย่างเงี้ย Called it right. Oh, the mighty Don't be Lord hard, is do the generous cooking. to the lower born. ว่าคืออะไร I need to get on. ได้ชิลลี่แล้วอะใส่ไม่ได้วะสงสารเขาน่ะไปทำเขาจะเอากุญแจก็บางทีเราให้กินไปก็อาจจะกุญแจกันบ๊อบบี้ฉันซื้อมาให้น่าสงสารนะ I got you some chili. I hope you like พี่มัน it. ไม่ซื้อขนมปังพี่มันซื้อเบียร์ Yeah, ตังค์ก็ไม่หมดตังค์ก็หมด I've got ฉันไม่มีตังค์ no money. Don't worry, it's on me. Oh, thanks, Darren. But I'll give you something Hey, too, then. เอาอะไรให้อะไรไอ้ไฟอะ Thanks. ไฟเย็นให้ไฟเย็นมุก5 นาทีต่อมากินเสร็จไฟเย็นส An ปาร์คเลย entirely ordinary sparkler. Was definitely much more valuable to Bobby than it is to me. เอาไปทำอะไรได้บ้าง Hello, Bobby. Hi, Darren. มันก็ยังคุยเรื่องบับเบิ้ลวิเซอร์เลยนะ So, ไอ้ที่เป่า are you full now? อิ่มยัง
yes, was Man ผ็ด delicious. จัง Really hot. อร่อยแต่ And เผ็ you ด still don't want to blow bubbles? I do, but I don't have any more. อยากจะเล่นลูกโป่งแต่ว่าไม่มีไม่มี Should I ปัญญา get แล้ว some for you? เดี๋ยวฉัน Oh, เอาไปเอามาให้ okay. โอเค Alright, I'm out of here. See you around. See you soon, Darren. บอกให้เราไปงั้นเราไปทำได้ I'll take that with me, okay? Yeah, okay. ให้เราไปทำให้แล้วกันนะ ใส่แล้วไปว่าพยายามจะใส่แต่นี่ Although it's always raining here, seems to have a leak. ใส่น้ำในกล่องแล้วกันมีน้ำเนี่ยใส่น้ำได้ดูดิใส่ได้ป่ะแต่ว่าสบู่มาจากไหนว่าสบู่ห้องน้ำไงห้องน้ำก่อนนั่นมีสบู่ไหมป่ะห้องน้ำที่โรงแรม It's full. You can't make soap bubbles with just water on its own. โรงแรม I'm not gonna find anything interesting in the back. ไม่มีอ่ะแย่แล้วถ้าสบู่อยู่ที่ไหนวะลืมไอ้ข้างล่างมันมีขายสบู่ป่ะ I'd rather chop my hand. No. สบู่ I've got my own room. ตรงนี้เขาเรียกอะไรออนนิ่งอ่ะออนนิ่งที่ยื่นมากันฝน Huh. กันตาด The words Gordon's Palace have just been simply printed onto the awning. Cheap. โรงแรมแบบทำถูก The awning offers a little shelter from the rain at least. Mind you, it's still unpleasant standing here outside when there are dry, heated rooms waiting inside. ๆเราไม่มีสบู่นะที่ตับมีสบู่ก็ไม่มีอะไรแล้วที่ตับไม่มีอะไรแฟร์มันเดินไปทางนี้ได้ป่าววะ Public festival. Only without a public. There's barely a dozen folks here. And at least 2 stalls and the swing boats have already shut up shop. It's simply not worth it. I don't reckon I'm gonna make too much progress here at the fair. The show people aren't from around here and won't be able to help me for sure. I don't mean to disturb. สบู่จากไหนเราได้น้ำแล้วแต่ว่ายังไม่มีสบู่ตรงนี้ดีที่มันมีที่ไปไม่กี่ที่เลยตำรวจ I don't know. ไม่รู้จะคุยอะไรไอ้นี่ไงมีสบู่เขาบอกจำได้ว่าหาที่ไหนเจอ There Yeah, must liquid be soap. some. Yeah, liquid ดู soap. แล้ว I'll put some in the tube. โอเค That's it. ได้แล้วคุยได้สบู่เหลวก็ได้นี่แหละ Hello, Bobby. Hi, Darren. Look, Bobby. I filled up the bottle with soapy water. ทำได้แล้ว Wow. ขอบคุณมาก Thanks, Darren. ดีใจไปเป่าเล่นดีกว่า เป่า All right. This is my ตอนนี้แหละ chance. โอ
ระหว่างที่กำลังเป่าเล่นอยู่กูก็ไปขโมยแชร์มาเสร็จโจร Got it. ใช้กุญแจเปิดล็อกปุ๊บ Dear visitors, it is 8 p.m. ไอ้เหี้ย The museum is now closing. โปรด Please ปิดพอดี make your way to the อ้าว We would like to thank you for your visit and look forward to seeing you again tomorrow from 11 a.m. ว่า Ah, damn it. บ้าจริง ปิดพอดี Hi, Darren. เราปิดแล้ว We're closing now. เรากำลังจะปิดโอเค I heard. ได้ยินแล้ว You can Không nghĩ come mày đã. back tomorrow. Yeah, thanks, โอเค Bobby. See you เจ then. อกัน See you then, Darren. เจอกันนะ Damn. I haven't got the key for the main door. I guess I'll have to wait till tomorrow. ไม่มีลุงนี่ใครวะ Get out of here! ไม่บอกน่าจะคนที่เจอผีนะฟิลิปป่ะ You're putting us all in danger. You are death! Leave me alone. It's the curse. The curse. It's gonna get you. ทำไมเดินอย่างนั้นนะ Get out of here. Death! I told him. Great. So I'm death. That's the only piece of information I've picked up on this trip so far. And now, back to the hotel? Or is there anything else for me to find out here? อยู่ดีมีคนแบบขี้เมาบอกว่า แกไปได้แล้วแกตายแล้วอะไรประมาณเนี้ยไอ้คำสาปจะตามแกมาเราหน้าเหมือนในนั่นป่าวะแซมเมลป่าวะแฟร์แทรม The stall's shut up. และ Tom also said that in the evenings he had to look after the pub. That's the bum who grabbed me at the museum. Poor crazy loser. Brain's probably totally picked. น่าจะบ้าไปแล้วคนนี้ที่เราเจอที่มิวเซียมเนี่ย Hey! เฮ้ย What's all that supposed to be at the museum? หมายถึงอะไรอะตรงมิวเซีย Hey! มอะ You know me? รู้จักกันเหรอ You are the Antichrist. Yeah, and you're just a little soft in the head, right? You can't deny it. It's in you. It's in your veins. In your heart. มันจะรู้อะ In your head. What's in me? The evil spirit. Oh, that's enough! Your head is full of crap, marinated in alcohol. Can you feel it? The menace? The evil? Oh, get off! ทำอะไรคุยกับคนนี้แล้วเขาก็บอกว่า เราเหมือนมีความชั่วอยู่ในสายเลือดมีปีศาจอยู่ในสายเลือดในสมองเขาบอกไอ้เมาไอ้ขี้เมาไอ้เอาแอลกอฮอล์ออกจากหัวมึงได้แล้วอะไรประมาณนี้เราอัพเซตมากอัพเจอใครวะวอลเลติสทอมบ๊อบบี้มีนัดบอดตรงนี้ลูกดอก If I remember correctly, darts was invented here in England. Or was it Ireland? The Brits seem to have a talent for coming up with all these weird games and sports. Golf, billiards, soccer, darts, and all those crazy horse sports. อันที่ A map of the surrounding district. Looks like the places where the murders took place are marked on it. สับมาขวด At first glance, it looks like there's plenty of alcohol. Look closer and you can see that nearly all the bottles are empty.
I wouldn't be surprised if Tom's his own best customer. Mainly English, Scottish, and Irish specialties. Whiskey, gin, and so on. เหล้าเหรอครับพี่ทอมน่าจะเป็นลูกค้า I don't feel any need to talk to the guy. I don't know what I could ask him. วอลิสคุยไม่ได้ตรงเนี้ยคุยด้วยไม่รู้จะคุยอะไรภาษาแบ็คมิลเลอร์ไปเที่ยว Have มา you อย่าง seen anything else interesting? มีเรื่องน่าสน Yes, ใจไหม we were allowed to look at the castle today. That was really great. The ruins are totally creepy. But the chili beer was even better. It was the most delicious I've ever eaten. The trip was worth it for that alone. Oh. I should try that too. เขาถามว่าไปเที่ยวปราสาทไปเที่ยวไหนมาหรือยังมีที่อื่นน่าสนใจไหมบอกโอ้ยไปเที่ยวปราสาทแล้วมันน่ากลัวมากเลยผู้หญิงเนี่ยบอกชอบไปปราสาทแต่ผู้ชายบอกว่าไอ้ชิลลี่ไอ้น้ำพริกเผาของเนี่ยอร่อยมากมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่มาเที่ยวที่นี่แล้วล่ะ Did you see the ghost? เจอผีไหม There are no ghosts. ไม่มีผี We searched the castle thoroughly. ดู At ทั้งหมดแล้ว least the garden. No ไม่ ghosts. มีผี I thought so. Well, enjoy the rest of your holiday. พักผ่อนให้ Thank สนุ you. กครับ You too. แอชเทรย์ One full ashtray. Tom seems to have another hobby, apart from drinking. เราอยากกินเหล้าแล้วก็ยังสูบบุหรี่ด้วยแก้วน้ำทำไมต้องเดินไปทางโน้นวะกูคิดแก้วน้ I wouldn't know what to talk. ำคิดแก้วน้ Well, I'm no beer glass expert, but these glasses don't look all that British. I've seen glasses like that in pictures of the Munich Beer Festival. Maybe Tom likes German beer. And likes to serve it German style, too. ำอ๋อตรงนี้มันโดน2 อันเนี่ยเดี๋ยวไม่มีอะไรลูกถ่ายมีลูกถ่ายไหม Photos of famous celebs who visited the pub. Impressive. Even the Lord Mayor's been here. บอกว่ามีเซเลบมาเที่ยวมาก่อนนะลูกถ่ายก็ติดตรงนี้ไปกระทั่งท่านเจ้าเมืองก็มาหลอร์ดเมเยอร์คืออะไรวะ A pinball table. Like everything else around here, looks a bit second-hand. Now let's see. High score. First place, ทอม Tom. Second score. place, Tom. And so on. มีแต่ชื่อจอม Ninth place, Vic. Vic. Interesting. ทำไมวิกยังมาเล่นอ่ะที่9คือเป็นชื่อทอมหมดเลยที่1ที่2ที่3 4จนถึงที่9ที่9เป็นชื่อวิก I don't feel any need to. I don't know what I. คุยอะไรได้บ้างครับ I would. ผมจะคุยไลน์ผมกลับโรงแรมนะคุยแค่นี้กลับโรงแรมดีฟ้า Oh, นี่ hello, มา Miss วันเล่ Valley. มาที่โรงแรม It's a small world. Darren. โลกกลมจัง Nice ครับ to. Yes. Who'd have thought it? Is everything all right? Me? Yeah, Yes. me, man. Why? I mean, why not? You seem a bit ดู nervous. เครียดๆอ่ะ Oh, no. I'm just with Murray about. I just see ghosts. It's just the 12 years. You understand. No. And how could you? You aren't. You. I mean, every 12 years. Every ทุกๆ12 ปี 12 years. จะมีบางอย่าง Something เกิดขึ้น terrible happens. In the village, ใน in the หมู่ castle, บ้านใน in ปราสาท the forest. ในป่า Dreadful things. เรื่องน่ากลัวที่ถูกมันมาคุยกับเมอร์เล่บอกว่ามัน Miss Valley, can I somehow? ฉันช่วยขอให้ผมอะไรประมาณนี้ Oh, ขอ no. ขอ Please ตัวก่อนนะ excuse me. ก็ขอ It's ไป just ด้วย that a lot has happened recently, Okay. and I thought
I thought ฉันคิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะฉันคิดว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะ No, no, no. Uh-oh. What did you think? คิดว่าอะไรเหรอครับ And what's it got to do with this 12-year cycle? It's got nothing to do with you. Fortunately. I have to go. เหมือนมีสองบุคลิกเลย Miss Valley, อ๋อยิ่งคุยก็ยิ่งสับสนแล้วก็ไปบอก what's ว่า wrong with her? She seems to have some serious problems. But so have I. Still no แต่เรา trace ยัง of ไม่ it. มีร่องรอยของแองเจลิน่าเลย I'll get some brilliant idea tonight. บางทีฉันอาจจะคิดอะไรออกไม่ได้คืนนี้เข้ามาปุ๊บอันไหนวะอ๋อคุยกับมา Good evening, Murray. สวัสดีมาเลย What have you got there? มีอะไรจ๊ะ A letter for your friend. จดหมายจาก A letter for Angelina? แองเจลิน่าเหรอ Unlikely. Who knew that she was here? But that's what's written on it. Miss Angelina Morgan, Gordon's Palace. It was posted somewhere very close to here. Yesterday, I would assume. Will you give me the letter? It could be important. Indeed, it could. Important for Miss Morgan. Give me the damn letter. I got it. You've got to restrain yourself, young man. This letter is addressed to Miss Morgan. And I'm not going to breach the sanctity of the post to... Murray! Angelina has been missing since yesterday. No one in the village has seen her. Maybe she's been kidnapped. Have you considered that? Perhaps she's on a day trip and doesn't want anything more to do with you. Have you considered that? I must think of the hotel's reputation. I'm not going to give you the letter. But... เก็บไว้ในกล่องนี้นะครับ Is there anything else I can do for you, sir? Thank you. You've done enough already. มีจดหมายไปถึงแองเจลิน่าเราขอดูอันนี้ไม่ให้ดูบอกว่าเขาไม่ได้จ่าหน้าถึงเรานะโรงแรมว่าก็ไม่ให้ดู There goes my night's rest. I've got to have that letter. It's gonna move things on. I can feel it. น่าจะได้จดหมายนั้นมามันน่าจะแบบมีทางไปอื่นได้ I'm อีก not gonna allow myself a nap while I still haven't found Angelina. Should I sit myself down? Also, when I look and... I'm not gonna find anything. ก็ยังไม่มีจนกว่าเราจะได้ เอาไว้นี่ทาที่มีดไม่ได้ ทำอะไรได้บ้างว่าเข้าห้องก็ไม่ There's ได้ nothing in my room that could help. สักพักกันนี่แหละสักพักก็ไปใส่ทีวีแล้วบอกว่าทีวีเสียลงไปบอกให้นั่นจะได้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น A whole load of good... I can't get it off. It's... สกรูอ่ะ Yep, that's how it's done. ก็ถอดออกมาหรือที่ก็ถอดนาฬิกาเขาออกมาทำไมอ่ะไม่มีกลวนเลยแต่ก็ต้องทำอ่ะที่เสียงขันน็อตเดี๋ยวนี้ได้แบตเอาแบตมา I've got them. 2 1.5 volt batteries. 2 typical 1. มันไฟโวลต์แบตเตอรี่ I'd rather chop my hand off. Okay, I've got 2 problems. How do I get to the lockboxes without Murray stopping me? And how do I open the box with Angelina's letter in it? เราจะเข้าไปที่บล็อกนี้ยังไงโดยที่อันนี้ไม่เห็น Who should I call? There's just 1 single match in the box. I ought to think carefully about what I could do with อันนี้แค่อันเดียวแล้ว it. Even if there was the hotel's reputation. ดูลอง
ไม่มีอะไรแต่วันเล่เมื่อกี้ต้องไปคุยกับเขาบอกมิสเตอร์มิสวาเล่มิสซิสวาเล่น่าจะอยู่ที่ห้องสมุดหน้าอยู่ในผับวะไม่อยู่ Locked up. ห้องสมุดก็คลิกอะไรไม่ได้น่าจะล็อกอยู่ Locked up. ต้องจะไปว่าจะมีอะไรต้องไปจดหมายนั่นก่อนแหละตรงซ้ายcup of tea Murray sure enjoys his cup. เฮ้ยเอาไปใส่ I ได้ gotta wait for the right moment. ต้องรอเวลาที่ต้องตอนอยู่น้ำชานี่ไอ้ตอนกำลังอ่านหนังสือพิมพ์นี่แหละหยอดยานอนหลับไปได้ใจแล้วยานอนหลับแอบตรงนี้ปึ๊บกำลังชิวๆอยู่หยอดปึ๊บ That's it. Sweet dreams. ดีนะพ่อหนุ่ม Can I help you? ช่วยอะไรไหมครับ No. my- No, thank you. I'm No, tired no, and I'm it's gonna go not- to bed now. Very well. โอเค I'll give him a couple of minutes. รอสัก2-3 นาทีก่อนรอสัก2-3 นาทีก็มาใหม่หลับแล้วExcellent. He's fast asleep. fast asleep หลับแล้ว Okay, Murray's asleep. Now I can get to the boxes. But without a key or a lock-picking tool or something like it, I'm not going to be able to open the box with Angelina's letter in it. เปิดไม่ได้ I ถ้า think ไม่ I'm มี going to go looking for the key in Murray's pockets. He'd notice that and would hand me over to the cops right away. ไม่อยากจะไปยุ่งกับมันด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะตื่นมาเจอเราแล้ว I'd ลำบาก rather chop my hand. เราใช้อันนี้ใช้มีดงัดไม่ว่ามันหลับแล้วอ่านสมุดก่อนนี่เจอเลย Apart from me, nobody's checked in today. ไม่มีใครเช็คอินวันนี้ Apart from me. นอกจากเรา Okay, and I don't want to go looking. กุญแจมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วขนมใช้นี่ใช้ไม่ได้แต่ซีวิเนียไม่มีอะไรไม่มีมันบอกว่า ฉันตัดมือในหยิบ I'd ซื้อ rather ของพวก chop นี้มา my hand off. ลองรถไม่มีอะไรนะรถไม่มีอะไร A whole load of good books. ไม่มีรถเชลไม่มีอะไรแต่ว่ามันยังคลิกได้อยู่นะรถเชลอะถ้าไม่มีกุญแจหรือล็อกพิกกิ้ง I'm not gonna allow my. อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนอกจากอันนี้ล็อกพิกกิ้งเหรอใช้อะไรได้วะล็อกพิกกิ้งสงสัยต้องไปที่ผับ3
ามถึงเรื่องท Evening. Huh? ำช็อปร้านค้า I need to open a locked cupboard. Could you help me with that? Me? What makes you think that? Bobby said something. The fat idiot ought to keep his อ๋อ gob เป็นขโม shut. ยนี่หว่า Now then, เราเลย can มา you ถาม help ว่า me มี out? ช่วยเราได้ Call ไหม a locksmith. You can buy drink from me, nothing else. Let's have a beer, Tom. Sure, if you're paying for them both. Just 'cause I own the place doesn't mean I drink for free. Sure. That's a no-brainer. บอกว่าให้เลี้ยงเบียร์เรา ฉันเป็นเจ้าของก็ไม่ใช่ว่าฉันจะกินฟรีได้ ก็เราเลี้ยงเบียร์แล้วก็ขอล็อกสมิธมาเพราะมันเป็นขโมยไง ผมลืมไปแล้วเนี่ยว่าขโมย What's up? Why aren't you drinking? I'm not so fast. Haha, Yanks, can't handle proper beer, eh? Tom, you didn't want to have a drink today. Shut your gobs, Spacko. ปากเลยนะปากโก้โอเค You're supposed to be real handy, so I've heard. There's something in that. My dad had a workshop. I used to help him a lot. I was already tuning mopeds even at 10 years old. Really? I've got two left hands. I can't even crack a simple lock. Nice try. But I'm not that boozed up. And I'm not an idiot like him over there. ต้องหม่อมเราเยอะๆไม่ยอมให้ Why สิ don't you have yourself another beer? It's on me. You don't have to ask me twice. Please don't. กินเลยมันกินแล้วมันต้องเมาอะไรสักอย่างแน่เมาคันเรื่องน้องมันบอกอย่ากินเมาแล้ว Now tell me, Tom, just theoretically speaking, how could I crack a lock in an old พ safe? ยายามชวนคุยเรื่อง They're not so easy to crack. For a start, you need the right tool. And that would be... A lock-picking tool. Aha. And only theoretically speaking, I could get one of those from you? Do you think I'm a burglar? I think you'll want the 50 pounds that I'll give you for it. Get out of it. Go on. Off with your mate, Bobby. You make a lovely couple. A right pair of tots. 70 pounds? I want 200 quid. I haven't got that much. Loser. Then you're not getting that too. You're all losers. Just using me. แดกเนื้อ I'd ไป like to bet you couldn't drink 3 pints back to back. You pay, I'll prove I can. Okay. Go. เราบอกอย่าให้ตังค์50-70ก็ไม่เอาบอกเอา200เราก็บอกงั้นฉันว่าคุณกิน3 พายติดต่อกันไม่ได้ There you are. I somehow suspected that wouldn't be a problem for you. น่าจะไม่ได้หนาเมาหลับ Are you a burglar, Tom? เป็นขโมยเปล่าตอม What bollocks? It's all lies. You don't get decent people stealing. Exactly. Then you also don't need a lock-picking tool then, do you, Tom? Peace off, you wanker. Get out. Give me some peace. Off you go. And take that idiot with you too. I'm only going once you've given me that tool. Here, 50 pounds, and I'll bring it back to you. It's not my fault, you know. It's Bobby. If he wasn't like he is, โทษ things พี่ would ชี be วิตเป็นอย่างนี้ better. บ๊อบบี้ They all left me on my own. They only left me that animal. How could a decent person get on like that? With such a millstone around their neck. The tool, Tom? ให้เมาแล้วให้เราบอกว่าถ้าไม่ใช่โจรก็จะใช้ทำไมล่ะไอ้ที่อะไรวะ Not by fault. ล็อกสมิธอะ Take him home. I'm really sorry, Bobby. โทษบ๊อบบี้ It's okay, Darren. เราก็ได้ชื่อล็อกสมิธมาแล้ว
ญผี I feel like the world's biggest asshole. ฉันรู้สึกเหมือนเป็นตัวเหี้ยเลยตัวเหี้ยโอเคกลับไปที่นี่กันละหวังว่ายังหลับอยู่นะปึ๊บงัดกุญแจมาดูเราต้องทำอะไรบ้างอ๋อเราต้องงอนี่มันตรงไหมงอด้านขวาลงไปอีกต้องทำเองเนี่ยด้านขวาลงไปตรงนี้ได้แล้วไม่ต้องเอานี้ลงไปนิดนึงเอานี้ไปถ้าด้านขวาดูดิติดอีกอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงริมดูดิลึกไป ลึกไปขึ้นมาบล็อกหนึ่งอันนี้ได้แล้วอันนี้ดูสิอันนี้เยอะไปขึ้นหน่อยโอเคอันนี้ก็เยอะไปขึ้นหน่อยเดียวยังไม่ได้เดียวยังอีกตรงนี้ก็เหลือนิดเดียวตรงนี้ขึ้นนิดนึงโอเคได้แล้วThat's it. The lock's open. That's it. A letter addressed to Angelina Morgan. Oh, you'd better be worth it. ได้จดหมายแล้วรีบบอกไปดีกว่า A sealed letter. Angelina's name's on it. It was posted yesterday. เมื่อวานนี้ส่งมาเมื่อวานนี้ Around here. I ought to read it. It could get me somewhere. Let's see. ต้องอ่านดีๆอ่ะมันอาจจะ If anyone's reading this, then something's gone wrong. My name is Angelina Morgan. แอนเจลิน่าส่ง I'm มาเอง gathering information about Black รวบรว Mirror มข้อ Castle, มูลจากแบ็กมิลเลอร์ the แคส Gordon เซิล family, and a secret society. I feel under threat and am being followed by a man called Reginald โดน Boris. ตามโดยเรจิ Please น่า contact the police and Darren Michaels in Biddeford, Maine, USA for further information. I've heard scratching noises coming from beneath my room. I'm scared. I have discovered a space under the floor and was able to decipher the code. The solution was known by two storytelling brothers from Germany, GFT 62 17 1 25. I'm going to throw in this letter and ask Murray for another room. Darren, if you're reading this letter, I've really tried, so I'd like to thank you here for your help. I love you. โอเคจดหมายบอกว่าแอนเจลิน่าเป็นคนส่งมาเองนะฮะบอกว่ามารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแบ็กมิลเลอร์ครอบครัวกอร์ดอนแล้วก็ไอ้กลุ่มลับที่นี่
เหมือนกับรู้สึกเหมือนมีคนคอยปองร้ายอยู่อะแล้วก็โดนมีคนตามแอบตามมาคือเรจิน่าบอริสเนี่ยแอบตามมากรุณาติดต่อตำรวจแล้วก็ให้บอกดาเลนไมเคิลด้วยที่รัฐเมนวิตฟอร์ดเมืองวิตฟอร์ดรัฐเมนสำหรับข้อมูลอื่นๆก็คือได้ยินเสียงกอกแกลกใต้ข้างใต้ห้องเธอข้างใต้ห้องเลยรู้สึกกลัวแล้วก็พบว่ามีช่องอยู่ใต้พื้นนะใต้พื้นห้องและสามารถที่จะแกะรหัสออกมาได้แล้วก็รหัสนั้นโซลูชันไอรหัสโค้ดนั่นนะ was known สามารถไปรู้โดยการไปหาหนังสือของเยอรมัน2พี่น้องเยอรมันอันนี้นั่นเลยอะไรวะกริมอะไรวะใช่ป่าววะ2พี่น้องชาวเยอรมันหนังสือของนิทานของ2พี่น้องชาวเยอรมันรหัสก็คือ GFT น่าจะต้องไปที่ห้องสมุดนะครับไปหาข้อมูลนี้คิดว่านะฉันจะส่งจดหมายนี้แล้วก็ขอให้เมอร์เล่เปลี่ยนรูปเป็นห้องให้ดาเลนถ้าคุณอ่านจดหมายนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยมากฉันก็ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือของคุณแล้วก็ฉันรักคุณ No, I would break down if anything happened to her. Noises under her room. Reginald Boris creeping about the hotel. 2 storytelling brothers. นิทานตรงนี้มีป่ะ How is that again? 2 storytelling brothers from Germany. And here's a book. Grimm's Fairy Tales. That's gotta be it. นิทานมันดังมากนะ 15 selected fairy tales in the contents. The Frog King or Iron Henry? GFT 12 Rapunzel. And so on up to GFT 187. ก็มี GFT มันมีรวมนิทานของกริมนะครับมีลาบันเซลด้วยเหรอเพิ่งรู้ลาบันเซลที่ของกริมมารู้จักแต่อะไรวะอันนั้นผักลาบันเซลหน้า12 Fox and the King ไวท์สเนกงูขาว7ลาเวนกา7ตัวอ๋ออันนี้ก็ของกริมด้วยเหรอหนูน้อยหมวกแดง Red Riding Hood มิวสิคเคียนเบอร์แมนทาวคิงทัชเบิร์ดรัมเป็นสติงสกินอะไรวะควีนบีลัคกี้แฮนโกชิลเดนคลิปเปอร์ลิตเติ้ลเทเลอร์สตาร์เทเลอร์เวนเดอร์เฮดฮอปมีเลขอะไรบ้างนะเมื่อกี้ที่ That's exactly what's in Angelina's letter. GFT and then a few numbers. I'll take the contents page with me. ผมจะเอาฉีกไปด้วยเราต้องดูว่า GFT อะไรบ้าง Shame about the book, but nobody would have read it in the next 100 years anyway. Angelina sent the letter to herself. It was her insurance. She knew that if anything happened to her, then this letter would show up. And if nothing happened to her, then she could have simply thrown the letter in the trash. If only that'd been the case. Let's see. If anyone's reading this, then something's gone wrong. That's the contents from the book. 62ก็คือ B พึ่ง B 62พึ่งนะ17 1 25ใช่ไหม B 17ก็คือ Snake 1คือ Frog 25คือ Raven ก็มีเนี่ย62 7 1 25มันน่าจะเป็นนั่นแหละเพราะว่ามันบอกว่าไอ้ประตูนี้เป็นรูปสัตว์ใช่ไหมลองดูดิ Let's see. ดูกันนะมาดูกันยังไง6 17 1 25นี่ไงนะ1ก็คือ6ก่อน62ก่อน62คือ B พึ่งอันไหนอ่ะอันนี้ใช่ป่ะลูกพึ่ง17 Snake กูมองไม่ออกนี่กบนี่พึ่งนี่น่าจะงูถูกแล้วงู1
1ก็คือฟล็อกแล้วก็25ก็คือลาเวนไปทำคลิกเลยเปิดกันแล้ว I heard a quiet click. ประตูเปิดแล้วโอเคประตูเปิดแล้วพรุ่งนี้มาต่อกันโอ้คุยกันยาว